Hujan deras nih disertai angin kencang. Hujannya deras banget. Angin kencang tuh. Air juga dari begini dari atas nih. Ini dari sini nih. Dan deras banget. Kencang banget hujannya. Nah, ini besar banget. Hujan deras disertai angin kencang nih. Tuh pohon-pohon juga sampai liuk-liuk. Ini pohon durian kesiram nih, bagus nih soalnya. Tuh besar banget tuh anginnya. Kayak goyang-goyang. Besar banget.
Pohon durian juga rantingnya sampai miring-miring tuh kena angin. Batangnya tuh yang sono tuh. Ini pohon-pohon juga nih, goyang-goyang. Ini pohon balsa namanya nih. Ini tinggi pohon albasia. Tanaman anggur. Ada petir juga. Keresek ayah sob. Si dia mah cakep. Si dia mah setengah jam ke pemihalodo mah. Tadinya heula terus mundur. Mun sok. Sok mah. Tadi kan pepet kan. Tos tadinya. Kunci motor gitu.